Mawĩkalo nyũmbanĩ ya kĩũteti ya Azimio One Kenya nĩmambĩĩie kũvyũva, na syama ngwatanĩonĩ ii niwetete iyĩyũmbanĩtye kwĩkalany'a ũkomonĩ ũmwe na anyanyae ma ODM ala matangaasĩte ũkwatĩanĩa na silikalĩ kĩ-ũthũkũmi. ODM kwa ngalĩkonĩ yoo nĩmawetie kana me ũleinĩ na maikesa ũtelemw'a nĩ mũndũ o na wĩva, maiweta o na kũtw'ĩka amemba moo oyu maminista nĩmo maminista silikalĩnĩ ya President William Ruto nĩmekũendeea kũlũnga na kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ, woni ũla atongoi nthĩnĩ wa kyama kya Wiper methĩĩtwe maiweta nĩ ũkengani na ũseleke. Nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Thayũ wa ngwatanĩo sya kĩũteti vaa Kenya, na mũno mũno ĩla ũlei ũũmantha ũsumbĩ, ti kĩndũ kya kwĩkwatw'a o na vanini. Kwa ngelekany'o, nthĩnĩ wa myaka 10 mĩvĩtu ya savalĩ ya Raila na Kalonzo ya State House, kwaĩ CORD mwakanĩ wa 2013, yaatĩĩwa nĩ NASA mwakanĩ wa 2017, na kulanĩ sya mwaka wa 2022 kũnaĩ Azimio One Kenya. One Kenya. Hiyo ndio muungano ambao tunaunda serikali naye. Kwa hivyo tukiungana, mimi na ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wa Jubilee, tutashindwa kweli? No. Na kĩla ĩvinda ũnyuvani mũnene wavĩta, vethĩawa mĩkũngũlany'o mingĩ mũno ngwatanĩonĩ ii na kũitia syĩ mbunzũkangu. Matambya ala ODM nĩũtambya, na ũndũ makwĩka maũndũ moo, ũkwĩtha mekwenda ũtavya syama ila ingĩ sya Azimio ũndũ makwĩka. Azimio, atongoi ma Azimio ala makwĩkwatya ODM, wĩthĩa kĩ strategy mevalũka mũtiani. Inye kwa na maoni makwa, na ũũ nĩ opinion yakwa ta mũndũ, ti opinion ya Wiper, nĩ opinion yakwa ta mũndũ. Nyie ũkethĩa ĩ kyama kya Wiper kyananĩsye na Makali wa Mulu, ODM nĩkome write off. Nũndũ ndiona yĩtetheesya mũndũ. Ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka wa 2022, Raila na Kalonzo nĩmanasembanisye na ũtongoi wa President William Ruto kwa vakuvĩ myaka 2 kwa vamwe kwĩsĩla maandamano. Ruto must! Nobody will steal our destination. We ask our people to say no to the UDA regime. Na nimerudia kwamba sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya. Na yu savalĩ ĩĩ vamwe na ũnyanya woo syelĩ syonekana kwĩthĩwa inini syĩ maũ. Ĩtina wa Raila na atongoi make ma ODM kũthokya ũnyanya wa vakuvĩ na President William Ruto. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, "Tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wajua." Kyumwa kĩĩ kĩnavaniwe kumĩlya moalyũku manene ma sula ya ũtongoi wa Azimio. Syama ila ingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ninavangĩte kũkomana na mũnene wa ngwatanĩo ĩno, President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, no kana kũkuthwa ODM nza wa Azimio. Ũmbano ũla ũtaneetwaĩw'a, ODM ĩyĩũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kana ĩyĩsa ũtelemw'a, yĩiweta nĩyo ĩkũma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya ũlei. We must and we are going to tell Kenyans within this week as we hold our Azimio Council meeting that part of us who are going into government will be released to join government. So when they tell us that we have joined government, on what basis are they saying that? Is there any coalition agreement? There is none. You cannot intimidate a big party like ODM. Any attempt to push ODM out of Azimio will be very detrimental to those people who are pushing that arrangement. Ũla waĩ mũnini wa Raila masembanĩ mavĩtu ma kĩvĩla kya ũsumbĩ Mwandu Martha Karua vamwe na kyama kyake kya NARC Kenya nĩmatangaasĩte kwĩvetanga Azimio, ateo ũũ Karua mwene nũthoketye ngwatanĩo ĩngĩ na atongoi onthe ala mena kĩeleelo kya kũtetea na kũkitĩa haki sya mwene nthĩ. This party will continue to stand up for what is right. We are not a party in government, we are opposition. And we are used to being on the opposition trenches for the longest. So you can expect that we will continue to do so, and our colleagues who wish to do so, we will collaborate with them. Kyama kya Wiper kĩthĩtwe kĩilũmĩlĩĩlya avo kana kĩyĩvetanga nthĩnĩ wa Azimio, na kana Raila no waĩle ũvetangwa ũleinĩ nĩkwĩthĩwa nĩwalikile silikalĩnĩ. Party leader, two deputy party leaders, party chairman, na political director of political affairs, monthe nĩmathũkũma na Kenya Kwanza. Tũũ nĩ kwandĩkĩwa ĩthangũ nĩ kana tũmanye kana me Kenya Kwanza. Na nĩw'o tũwasya, nũndũ andũ noi, na andũ mena akili, ũw'o waw'o nĩ ODM nĩyamũie kũthũkũma na Kenya Kwanza. Na twĩ ya ODM, ĩamũe yĩ silikalĩnĩ kana ndĩ silikalĩnĩ. Na ethĩwa me silikalĩnĩ, makĩlanĩlye mbunge, malike ngalĩko ya serikali, tĩtiĩwe ngalĩko ĩno ĩngĩ, twose ivĩla isu syĩ vau, na tũiũngamya ũvinzani nesa. Na nĩkyo kwaĩlĩte ethwa na ũmbano kwa mĩtũkĩ wa ũnene wa Azimio. Raila kyumwanĩ kĩĩ nũnatangasie kwĩvetanga nthĩnĩ wa ũteti wa vaa mũsyĩ, no kana kwĩkony'a na kĩkũngũ kya kula sya kũmantha mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Ũteti ũla ũtw'ĩkĩtwe kwa moko onthe nĩ silikalĩ ya oyu ya President William Ruto. I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Asikalĩ ma Raila nthĩnĩ wa ODM meweta ũteti wa Raila wa AU vamwe na anyanya moo kũtw'ĩka maminista ma President William Ruto yĩsa ũvĩngĩĩsa ona vanini mwanya woo wa kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wa ũlei. Kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba saa hii bunge ati hakuna minority, ODM sijui imeingia sijui wapi, sijui nini. Sisi ndio minority ndani ya ODM, ndani ya bunge. Na hiyo nafasi hakuna mtu tutamwachia kwa sababu Mungu ndio alipatia sisi. Hiyo nafasi ilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Tutafanya kazi yetu kikamilifu na tutahakikisha ya kwamba serikali imefanya kazi yake kulingana na katiba. Hiyo ndio kazi yetu. Na o mĩvĩtũkano na mĩkinangano ĩĩ yĩendee ũkũsĩwa nthĩnĩ wa nyũmba ya Azimio, silikalĩnĩ mbene tivo vena mũuo. Ũnyanya wa Raila na President William Ruto ũetete mĩthĩlĩo mĩnene kwa kambi ya mũnini wa President Rigathi Gachagua. Anyanya ma vakuvĩ ma Gachagua methĩĩtwe maithoosya sela ya ngwatanĩo imbya ya ĩlembeta kĩĩmanĩ na ateti kuma kona syonthe sya nthĩ, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya Azimio ala mate silikalĩnĩ. Wonany'o wa ĩtalũ ĩnene yũkĩte mbee wa ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 kũkama. And as we prepare, tukienda hii uchaguzi tunaenda, hii uchaguzi itakuwa kali sana. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. Iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na mtu mwenye ako na wabunge wawili watatu, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Kũu siasa na ve kĩndũ kĩtatonyeka, ona Gachagua, kwa nũndũ ũtwaĩthĩtw'e mbio, maema kũola mbio ĩsu, onake no atie o Kenya Kwanza, akoangalĩ kwĩ makwatana na atongoi ala angĩ, na ĩvinda yĩĩ nũndũ wa ũndũ yalĩkalile, kĩla andũ mendee na kwĩvanga nũndũ wa 2027. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.